ودي سهنا يا رب تاكو أنا إلى لما إلى أنا كيسان كذا دايرة عندي بانك حكيتو إلى ديني وبلوما رحيم ماني ها أبو ربي إيه سنة يلا مبارك موسى بس تو إيه سنة اليوم حتى زكاة تجدي نتمتني أو بلسنا تجدي ويجلس وهذا لولا كيس جري واتك لكم سكين ناكاي إجتي قدام بربار لكم سكين ناكاي كيسن وان جبا جتشولام غرو أم مالكونا لا أنا ayo barbaachisaa ta'e haa hojiin deemu laala ayo barbaachisaa ta'e haa hojiin deemu garuu immoo moodeerri guddaan diizaayinii wayii murii waan naan jedheef sammuruuf deemuu edha dirqama yoo har'a sammuriin kastamariin irraa bada waan ta'eefi bakka bor ganama si jedhee hirriba kiyyarraa fusi eegaa lakkoofsa waan isaa galgala magriba isha amma isin bira saatii meeqam amma bira asraan nge nama dikko sa'a akka Itoophiyaa sa'a 8:38 akka Itoophiyaa nu bira mo amma Itoophiyaa tamma saatii torbaaf no saatii torbaaf walakkaa magriba booda seenuu dandeessu ishaa booda an walitti si dheesserraa gaa waliin maatii fira wajji jirti obboleetti keessa wal dubbifnaa atillee liivii daayirektii seentee anillee daayirektii seenee wal moggaa teennee haasofnaa bakka bor heeyyamsiisee hojiirraa kan fira walitti kuttu eenyuun beektaa dubartiidha yeroo danu intala soogoo uuruu gaadhaa isii amma fuudhe gaabala sana keessatti Oromoo bituudha fi Oromoo fakkaattee alaabaa mammartee fiddee alaabaa Oromoo tuffisti. Sobdi namni si waa'ee ijjiitiin harka galeera. Ijjiitiin harka galeera. Dhaggeeffannaa makana goona. Maal jettee warra kootiin warra koo rabsiteedhan. Warra koo si miskiina kana rabbii jedhi isaa jira. Miskiina wallahi miskiina dhugaa jettee. Namni isiidhaan duu wallahi. Ila jaartin akka rasuulli keenya nuu dhaamani takka teetiti jaartin rasuulli nuu dhaame abbaa manaa ta'e jedhamtu waan abbaan manaa jedheen gootu liiv irratti taate bakka fedhetti haa ta'u waan abbaan manaa godhe jedheen niitiin gootu ta rasuulli keenya nuu dhaame ta isaa garuu jallattuudha dhugaatti isaa argeera dhugaadha argite miti gaaf akkasitti booqaamtee nan bareeda jettee dheengadda sarpiraayis wal goone jedhanii godhaa baate jibbitee lafatti gannaan inni amma fuudhe dhabee innaan tabiro majaana maa innaan beektaa majjaa guddoo sanuu isa eegee lama qabu saa dhugaadha wallaahi amma kam goona ishaatti rabbii jedhi ishaarratti ragaasii fuudheen dhufa ishaarratti kottumee rabbii jedhi keessan amma intanii deebisi gaa'essa qaamnaan ifate hojii qabna fooloo hojii qabna deebisiitiif lakkoofsa kee naa kaa'i. Hayyee ishaatti biseenta ishaatti akka qopheessaafani. Okay. Hayyee ishaarratti nafin inoolinaa jedhitti mimmata kanatti. Ijoollee namni aga jirtanii kuni maammee bira sana biras ka jirtan foolowarsi isaa warri qabdanii qophaa'atii warri fooloo kee jalaleetta warri fooloo isaa jalalee jirtan hundi keessanuu nu jalaa nafinaa koottaa sagantaa bareedaa. Warri koo miskiinni adaraa rabbii jedhi maamme warra mubaalkee walla barsiisi adaraa nan dubbisanaan jettu. Eessi jedheen dhaqee lakkoofsa sii qaba dhaqee assalaamu alaikum rabbii jedhi dubbisiin enna. Yeroon qabu jette. Birrii lakkoofti kaasii birrii Oromoon gargaaree kijiban walitti guuran lakkoofti dhuguma itti yeroon qabdu bisiidha. Birrii Oromoo dhuguma itti qotaariidha jedhanii. Qotaarii sanuu tabaatibeeti keessa. Anaaf si ejiroo Oromoon nyaatamu kana boodan duunee banna. Ati dhiifnaan immoo jendaa kana Taayishaa si jaalata taayishaa maa bilootti taayishaa jechuun bar nama yoo ijoolleen sirratti duultu maamee miskiinaa obboleessi isaa intaniitiin immoo kan mubaaraka wasalaataa kana wajjin waaminaa namni obboleessi isaa osoo ta'e maamee dhaqee saappoorti godhaa akkamitti hidhee nama ijoollee wal lolu taayishaa nama miskiina baasi bilooki jala. Hadda waan ajaa'ibaa baasuu kan dhuufee obboleessa naa ta'ee atiraa obboleessa akkana bicuusi wal fakkaana jedhanii yeroo na baala daraasana jechuudha. Dhuufee waa wayitiin na kadhatee dhufee natti maxxansiin jedhe isa sitti mufanii waan ajaa'ibaa dhageessan jedhe maasar damtaan bakka jiru ta'uu siin jedhe sagalee dhageessuma. Waan ajaa'ibaa sitti mufanii. Bakka ishaayin dhufa amma xaa isaa bilook jalaa baasi adillee liibirraa baas jira galgala wal agarra okay.
نجان خير رجعنا ما ننسى قالتوا سانو يقول سبيني لهم سان وما كلا يسري فيها قال لا فوزين بلو صرنا مثلا تورب الكعبة قربتين ما قوم سكابني توركين ملعبا مبارك جنا زرزري إسا باسجو زرزري إسا جنا وصلتا كنا يجو جنا باسا إنده نامني عن اتكاء ينفي أنا سني مرة تبيكا ويو ربيكو ويو ربيكو ويو سينيكو በእናትሽ አንቺ ስለሆንሽ ብቻ ነው የተቀበልኩት እንጂ ጌም እየተጫወቱ አንዱ እኮ ሸወደን። በእናትሽ ሸወደን እኮ ነው ልጅ። ምን ሆነክ ነው ተገለበጥከው እንደዚህ? እኔ አይደለም ይሄ ሙባረክ ሙሰማ ነው ያኛው ወስላታ። በእናትሽ የስልጤ ልጅ እኔ ኦሮሞ ብሎ እኛን ሸውዶ እስከዛሬ ጊፍተሮችን ኦሮሞዎችን በሙሉ እየበላ አይደለ እንደ በእናትሽ። አዎ አልሰማሽም? ምን ሙባረክ ሙሰማ ኦሮሞ ነው ስልጤ ነው የሚባል እኛ ድሮ አናውቅም። ከዛ ይሄቷ ወጣ ዝርዝሩን ቁጭ አድርገችው። በእናትሽ ምን አደረገች? እኛ ስልጤ ነን አካውን ጀባችሁ ሙባረክ ለራሱ ጥቅም ብለ ኦሮሞ ስለው ኦሮሞ አትበሉን እኛ ኦሮሞ አይደለንም ብላ ቁጭ አድርገችው። ኦሮሞ ነው ሙባረክ ኦሮሞ ነው። እኔ ሙባረክ በጣም ነው የምወደው። እሺ ሙባረክ ኦሮሞ ሆነ ጉራጌ ምንም ይሁን ስልጤ ቢሆን ግን ኦሮሞ ሙባረክ በጣም መልካም ነው። ለጥቅሙ ብሎ እኮ ኦሮሞ ነው የሚደግፈው እንጂ ወዶ ኦሮሞ ነው የሚደግፈው ሙሉ እኮ ወዶ አይደለም እኮ ለራሱ ጥቅም ብሎ እኮ ነው። አይ አይደለም ሙባረክ ኦሮሞ ነው ሙሉ ወዶ አይደለም ወዶ ሙባረክ ኦሮሞ ነው 100% ሹር ኦሮሞ መሆንና መደገፍ ላይ ያያል እኮ ሙባረክ ኦሮሞ ነው። እውነቴን ነው የምር ሙባረክ ኦሮሞ ነው። እውነቴን ነው። ስለዚህ ለማንኛውም ግን ኦሮሞም ሆነ አልሆነም ግን በጣም መልካም ልጅ ነው ሙባረክ ማለት ነው። ለማንኛውም ፎቶውን ባትገለብጥ ደስ ይለኛል። በእናትህ እየሰማኸኝ ነው? ፎቶውን አትገልብጥ፣ መልስለት። ፎቶው ወደ ላይ አድርገው። እውነቴን እኮ ነው። ጋፍና ደምክ አዋጭልሽ ኦኬ ኦሮሞ መደገፍ ትችላለሽ ግን አማነት ያው ሙባረክ ኦሮሞ አይደለም ሙሐመድ ስልጤን በደንብ እንወዳለን፣ በደንብ እናከብራለን። ምክንያቱም ራሱን ደብቆ አይደለም ራሱን በግልጽነት የስልጤ ልጅ ነኝ ብሎ ራሱንም አሳውቆ ኦሮሞን ይደግፋል። ከህይወቴ በላይ ነው የምወደው። እፍቱን ታውቋለሽ አይደለ እንዴ? ለማንኛውም ማለት ነው ታርግልኝና እኔ ሙባረክን ፎቶውን ብትመልስ ደስ ይለኛል። ወደ ላይ እንደዚህ አታርጊ፣ አታስቀምጥ። ሙባረክ ማለት አመሰግንሻለሁ። አንቺ መልካም ሰው፣ በሰላም ኑሪልኝ። ያ 100% ሹር ሙባረክ በጣም መልካም ልጅ ነው። ኦሮሞ ነው። ኦሮሞ ሆነ ስልጤም ሆነ ግን ኦሮሞ ቢሆን ባይሆንም ሙባረክ ማለት በጣም መልካም ልጅ ነው። የምሬን ነው። ስለዚህ ሙባረክን የማያውቅ ሰው የለም። ሙቤ ኪንግ ነው። ያ ስለ ብሔር አይመለከተንም፣ ግን በጣም መልካም ልጅ ነው ሙባረክ ማለት በጣም ደግ ሰው ነው። በጣም ለሰው የሚያዝን። ስለዚህ እኔ ደግሞ እንደዚህ አይነት ነገር አልቀበልም ማለት ነው። ኦ ማይ ጋድ በጣም ነው የምወደው። በጣም መልካም ልጅ ስለሆነ ብቻ የዋ ነው። ሴቶችን ያከብራል፣ ሁሉንም ሰው ያከብራል። ለሰው ሁሉ የሚራራ መልካም ሰው ነው ማለት ነው። ምን አስቦ ነው ግን እንደዚህ ያደረገው? በእውነት በጣም አሳዝኖኛል። ስለዚህ ግን አንዳንድ ሰዎች ዝም ብሎ የሰውን ነገር ቶፕ የሚያደርጉ ሰውን ቶፕ አድርጎ እንዴት ሰው ያወራል? በእውነት በሚገርም እኮ ነው። እውነቴን እኮ ነው። ግርም ይለኛል። እኔ ሰውን እንዴት ስለ ሰው ቶፕ አድርጎ ያወራል?
ኦ ማይ ጋድ በጣም ነው የሚያሳዝነው። አረ በስላሴ ሆይ ሙቤ ማለት በጣም መልካም ልጅ እግዚአብሔር ምን አስቦ ነው? አንበሳ ለምን አልሰጠኝም ብሎ ነው። የሙባረክ አንበሳ ያልገባበት ቤት የለም። ባይዘው እሱ ጋር አልገባም መሰለኝ። የሙባረክ አንበሳው ያልገባበት ቤት የለም። የምር ቆይ እንደዚህ አይነት ሰው ከቤትሽ አታስገቢው እንዴ! አራ አላስገባም ያላወቅኩም እኮ ድሮ እኮ አብረን ጌም እንጫወት ነበርና አዎ ሙባረክ ባይዘው የምር አንበሳው እኮ ያልጮህበት ቤት የለም። እኔ ራሱ ጆሮን ያሳምመኛል በየቀኑ የምር። እኔ ቤትም ገብቷል በእርግጥ እኔ ጋርም ገብቷል። እውነት እኔ የሱ አንበሳ እኔ ገብቷል በእርግጥ እኔ ጋርም ገብቷል። እውነት እኔ የሱ አንበሳ እኔ ጋር እኔ የሱ አንበሳ እኔ ጋር ጸባይ ስለሌለው ነው። ጸባይ ስለሌለው ነው የምሬን ነው። አይ ነምቤ እሺ ወንድሜ የምሬን ነው የምነግራችሁ። በእውነት እሱ የሚሰራዎችን ቪዲዮዎች ባያሳያችሁ የምር ብታዩ እሱ ቤት እሱር ገብታችሁ ማለት ነው ከምር በጣም መልካም ስራዎችን ነው የሚሰራው። ሰዎችን ይረዳል። እውነት እኔ እሱ ለዚህ ምናምን አይደለም። እኔ እንደዚህ በየቤቱ እየሄደ አንበሳ ስለሚሰጥ ሳይሆን ከዛ አልፎ ሴኑቆ ጉዳት ያካባኪ አማሪ ፋንሻ ፈፉ መና ሙማኑ በሪዮ በርቱ ከበተ አንድ ደቂቃ ተቆቆፈናኪ አነገሉሞ ኒውቲታ እሺ ማርቃኛ ነው መተቃሽቲ ቆጣ ማርቃኛ ነው Senutico. Ya va. Sonia que le sabe. Macas que tenga tu adoco. Antes no te salí ni haber llegado. Ya para la niña está. Tu por todo salí haber llegado.
Seenuu keenya immoo Amaariffa baruu qabdi taanaan ammumaa nu abartu. Akka kee guddattee anshaafamuu mannaa. Nambana koyisa. Magbabaadha kan ቋንቋ magbabaadha. Ada Amarinya beka. Amarinya beka seenan. Seenuu koo Amarinya dubbadhu mee seenuu koo. Dubbadhu sodaatiin giftii koo. Sila akka kee anshaafamuu mannaa jettee diste bara. Araba kishedi. Malete. Amarinya na bari yetteni wara jiru lola jir. Amarinya na bari. Abang ke sini man shafafa. Araba kishedi raj. Jadi nat. Ai sih. Araba kishedi. Yadi ergro, warat Allah be. Ani baise nama baay'ee kabaja qabu. Ani trident Oromooti bar. Oromoon mana mataatti minaamin na arguun fedhu. Yadi ergro. Nama kabaja qabu yookaan churchii deema yookaan library deema dubbisuuf uummata koo. Qabsoo Dubaay akkamitti bu'uu qabu uummata koo faana mari'achuuf yookaan uummata mariisisuun deema malee bakka likiskisi akkasiin deemu baay'ee. Amma meelli jirtaaye. Amma booleen jira kaa qabsoof mana sambusaa deemaan jira dhokku. Okay. Qabsoo sana utubuuf amma uummanni burraayyuu akkaataatti uummanni burraayyuu maal jechaa jira seete birriin boolee irraa sambusaatti nyaannu burraayyuu irraa affaanyii nu bitaa. Duuroo guddinatiidhaan boolee ooluu hin dandeenye. Qabsoo raachuu nu deeggarra garuu ekonomiidhaan miidhamaa jira jechaa jira uummanni burraayyuu. Kanaafuu asaambusaa dhabee burraayyuudha diimini nyaatamu wayyaa. Amma maalan yaade misaa fi qursiif misaa isaanii burraayyuu irraa nyaatanii dhufanii. Irbaatamoo anis diggoomaa wayiin godha harka qalleeyyii marateen jedhee yaade. Na gargaarta soddaa qilleetaan. Abshir. Hiriira yaamaan immootu hiriira yaama. Baay'ee qabsoo amma uummanni keenya maaltu si aarsiseeti. Uummanni keenya qabsoon bifa adda addaa ta'uu hin beekne. Qabsoon bifa adda addaa qaba ishee. Amma qabsoon boolee kun Oromoo baay'ee fayyada jennee taabdanna nuti. Warri qabsoo kana geggeessaa jiru. Nagaa fayyaa. Gaarii akkam. Raachuu beektaa? Foolaan aan deebisuuf jaluma oola. Tiriidantii Oromoo akkamitti wallaaltee antee maal jechuudha? Akkamiin wallaalla raachuu? Tiriidantii Oromoo wallaaltee Oromoodhaa isheen? Oromoo miti. Hin ta'u malee. Bareeda bakkaayyee. Maal dhaamattare? Daqiiqaa takka qofaa namaa kennina tiriidantii dubbisuuf yaada tiriidantii qabu. Fikirii keessan ibsadhaa Yesuus. Nam lammiif. Fikirii keessan naa ibsa. Jiituudhaaf. Aslii koo amma waan gaarii gochaa jirta foonaa dhaqa. Oromoo si galateeffata kanas. Nagaa nu jedhe haana kaafeellee maatii keelle hunda isaaniiti. Seelii nu dhuudhadhu. Hara waa'ee tiriidantiidhaa haasofna waa'ee gootaadhaa haasofna. Tooppikiin tajaajila tiriidantii gooticha kenna ka Finfinnee keessaa saamunaa nyaataa ibsanidha. Waa'ee gootaa haasofna waa'ee tiriidantii Oromoo haasofna. Waa'ee raachuu haasofna foonaa dhaqu. Raachuu gaafa Dubaay raachuu gaafa Burji Khaliifaa. Garmaam tokkotti dabalameera raachuu gaafa Yaabeelloos ta'eera. Raachuu gaafa Yaabeelloos. Garmaamu tola foonaa dhaqu. Raachuu gaafa mana baabura. Raachuu gaafa ayi sodaa qillee taa'amii kokoomasi dabarratti foonaa dhaqu. Oromoon si hubachuu dadhabe. Seenaa kee baratti soddaa kiyyaa miti jala miidhaa kee hanga mataatti barreessaa jiran.
Siidaan kitaabni isin num tachaba foonaa dhaqu. Mata duree isaa maal goota seete? Seenota dhokatoo tiriidantii Oromoo Moyyaalee hanga Boolee hanga Dubaay jetta mata duree hin dheeratee? Hin dheeratu. Hin gabaabatu. Adeeratu tiriidantii Oromooti. Jitu yaadan qabdu. Nama yaada qabu naagashi nama fikirii gootiin tasaa. Shamarran qofa qabu. Dirri maal godha? Naga. Jaalala yaajiraachuu qabdu gaallatti. Jaalala raachuu qabdu. Asli jedhiin inni naanti mucaan namichi dulloomeera haadha manaa qabaa ijoollee qabaa asliin jedhiin nassaa isaatiin jaarsa. Maalitti kun? Wait, I don't know you. Asli behan. Sorry. Kana namasi asli baskaber namasi. Sakandishan kesati namasi kana tarageti. Sakandishan. What? Mali. Kona bas. Arka. Like I see you amantike live khani arka. Soda. Just simple, you know.